Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Afford. Ulemu ukale malumu ake. Akulu mafuna ndi amene kutongoza. Ziboneka kuti mwatilandira ndope zosangalala. Palibe wapasidwa t-shirt 5,000 kuno mabwera kuti mumve mfundo zili pano ndi zenizeni. Sizoti titerekane azipasa 500,000 iyayi. Mfundo zoti titukule dziko. Koma nafuna nene kuti ife a TPP tabwera pano ndi malonda. Tabwera pano ndi Dr. Jane Ansah. Mwina enanu simamuziwa Jane Ansah kuti ndi ndani. Ndikafuna ndingokuzani history pang'ono. Dr. Jane Ansah anasankhidwa ndi Mubakiri Muluzi acheya kuti akhale High Court Judge. Acheya omweyo anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa tribunal, compensation tribunal kuno Malawi. Kubwera malemu Bingwa Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala attorney general. Palibenso ku Malawi kuno mzimayi amene anakhala pa attorney general. Mkulu wa malamulo kuboma anasankha Dr. Jane Ansah. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena mapresident atatu kusankha munthu mmodzi yemweyo mipando yayikulu. System yonse ya boma akuiziwa. Pamene dziko lathu lafika pa nsanza. Chimanga kwadi makulibe. Mafuta pa filling station palibe. Mankhwala kuchipatala palibe. Palibe chikuyenda. Chizinthu mashopu zikwera daily. Palibe munthu oganiza kuti kodi ndingatani kuti zinthu zisike pang'ono. Mupite kuma banki forex kulibe. Tikamasankha president timafuna kuti agwire ntchito. Number 1, tisakhale ndi njala. Nthawi imene tavutika atipase chokudya. Komanso apange maplan kuti ife tokha tilime, atipase fertilizer okwanira, tikolole chokudya chokwanira. Number 2, tikapita kuchipatala tikadwala tikathe kupeza mankhwala ndikuchira, chifukwa ife siku lina lililonse tikulipira msonkho kuboma. Number 3, tikapita pa filling station tisagone pompo iya, tipeze mafuta titire tisipita akutiphera ufulu zimene akutipangazi. Number 4, tipite ku skulu, ana apite ku skulu kwa chilichonse chipezeke. Amenewa ndiye masomphenya amene amafunikira pa president. Ndiye mundiuze inuyo abale anga kunoko pa zimene ndachulazi chakwera wakwanisa walepera. Wakwanisa walepera. Mmene amabwera anapeza shuga ali 600 kwacha. Dimibiwe anapeza mchele uli wachipa, soya pieces ali 100 kwacha, nima ali 50 kwacha. Leo mkupita mshopu mlikone mitengo yake, ndiye muganize ya Malawi kuti chakwera wakhoza walepera. Manyongo chakwanga nikukumba ni tukoze tomene wapapi watu wenyama mbera mkali kuti wanipokelera muhanya ule.
kundichulira nthowa kuti ndilutilire mukuphalireni ivyo Profesa Peter Mutharika wakukonzekirani. Ine ndabwera pano ndi thumba la chitukuko kunena kuti ndidzakumasulireni. Tikudziwa kuti kunja kuno kuli njala. Aprofesa akangolowa mboma malingana ndi zimene zalembedwa umu za chitukuko aonetsetsa kuti apeze chakudya kuti kusowa kwakudya kusakhaleko. Komanso tikudziwa kuti mbuyomu timakhala ndi madimaki, misika ya adimaki imene inatsekedwa. Misika ija ibweranso kunena kuti mutha kugula chimanga pafupi. Komanso timadziwa kuti kumakhala zinthu zimene zimabwera zosayembekezera. Chifukwa cha chimenecho nyengo sitingadziwe kuti kodi ikhala bwanji. Nkhokwe zosunga chimanga tionetsetsa kuti kuli chimanga chosachepera 150 metric tons. Zikatero ndiye kuti kaya mvula sibwera mbwino ndiye kuti anthu sitisowa chakudya. Pamene takonza zakuti kudzakhala chakudya chokwanira, anthu akadya amakhala ndi mphamvu apite kumunda akalime. Kulima kusakhalenso ngati kwa chaka chino, kunena kuti anthu mwatha mphamvu kulima koma osakolola chifukwa chana atinamiza kuti tikhala ndi fetereza ola makuponi kupereka koma fetereza osampeza iyo. Maadimaki aja abweraso sitidikirira kuti tizigula chimanga modula koma maadimaki abwereraso ndipo maadimakimu mukhala chimanga chokwanira. Ndiye timazindikira kunena kuti chakudya ndi moyo. Ndi chifukwa chake aprofesa choyamba akungolowa mboma tikuthana ndi njala yonse. Kachiwiri kuti ife tadya takhuta timakhala ndi mphamvu yoti tipite nokumunda tikalime. Chaka chino tidalima koma tabwera chabe sitinakolole chifukwa choti fetereza kulibe. Anatinamiza kuti fetereza tinagula 4,000 kodi tinagula fetereza 4,000. Fetereza wakwera chifukwa choti ndalama zakunja kulibe. Simatengera ndalama zakunja kuti tigule fetereza. Koma manifesto ikuti tikalowa mboma tikudikira kumanga factory ya fetereza Malawi muno zekuti ndalama zakunja sipezeka kuti fetereza agulidwe abwere Malawi muno. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.